Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа апресс-конференциа мҩаԥигеит. Ҩ-сааҭк ирылагӡаны аҳәынҭқарра ахада ажурналистцәа ирҭоз азҵаарақәа инеиҵыхны рҭак ҟаиҵеит. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини иареи реиԥылара, Аԥсны атәылахьчара аминистрра арӷәӷәаразы иалагалахо аиҭакрақәа, Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аусура аԥсахрақәа ралагалара, Егрытәи аҳәаа арӷәӷәара, афымцамчи бабышьратәи аҳаирбаӷәазеи рызҵаара уҳәа ирацәан Владимир Путини Аслан Бжьаниеи реиԥылараҿы излацәажәаз. Аԥсны Ахада излазгәеиҭаз ала, Шәачатәи аиԥылара сааҭк еиҳахап ҳәа игәы иаанагомызт, аха уи 3 сааҭк рҿынӡа инаӡеит. Ари аиҩызареи аилибакаареи зцыз еиԥыларан ҳәа азгәеиҭеит ажурналистцәеи иареи реиԥылараҿы. Апресс-конференциа аҿынтә Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Шәачатәи аиԥылара дазааҭгыло Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит Владимир Путини иареи реицәажәара 3 сааҭк инарзынаԥшуа ишцоз. Ари ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аиҩызареи аилибакаареи зцыз еиԥыларан, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Аслан Гьаргь-иԥа, нас уажәы ааигәа иҳаҩсыз амчыбжь азы Владимир Путини шәареи аиԥылара шәыман. Азҵаарақәа шәрылацәажәеит. Макьана изаацәазар ҟалап аихшьаалақәа рыҟаҵара, аха лкаақәак ҟашәҵар сҭахын, насгьы абри абзиараз ҳәа анибышәҳәоз шәгәалаҟазаара зеиԥшраз? Ҳаналага инаркны иаразнак ацәажәара маншәалахеит, ауаҩы ԥсы шидикылаз, еибаҳҳәоз, уи зегь даара иманшәалан, уи зегь даара ибзиан. Сара ус сарҳәон, аиқәшәара абриза еиҳарак сааҭк рҟынӡа ҳәоуп ишымҩаԥысуа. Саргьы ус сҽазыҟасҵеит, азҵаарақәа зегь сааҭк рыҩныҵҟала срылацәажәарц ҳәа. Аха ҳаиқәшәара даара сааҭк иахыԥеит, ҩбагьы иахыԥеит, хԥа ҟаларцгьы иагьалымхит, убри аҟынтәи смыццакӡакәа исҭахыз зегь сҳәартә аҭагылазаашьа сыман, аҳәарадагьы ҳалацәажәартә, иҳаӡбартә, ҳазхәыцыртә, убыс азнеишьа бзиан. Ҳанеиԥырҵуаз сара сгәалаҟазаара даара ибзиан, избан акәзар, азҵаарақәа сара ишьҭысхыз ашәҟәқәа сыман снеит, аҳәарақәа исымаз, апроблемақәа ишьҭысхуаз, убарҭ ашәҟәқәа зегьы дырхаҵгылеит, рызегь рҿы инапынҵа ыҟоуп, изызкыз амаҵурақәа сара сыштәаз реиҳабацәа дырзасит, жәалагьы анапынҵа риҭеит. Убри аҟынтә сара аиқәшәара иҳамаз даара сгәыӷуеит, алҵшәа бзиа аиоуроуп ҳәа. Иахьатәи аамҭала уахәаԥшуазар, даара ҳаԥхьаҟа иҳахәо аусқәа ҳаӡбартә аҭагылазаашьа ыҟоушәа убыс збоит. Аҳәынҭқар Ахада иажәақәа рыла, излацәажәоз азҵаарақәа еиуеиԥшмызт. Раԥхьатәи азҵаара зкын ҳтәыла ашәарҭадара азҵаара, Аԥсны абџьармчқәеи арратә техника ҷыдеи рҭагылазаашьа. Было подготовлено письмо в связи с тем, что это сведения, скажем так, не должны носить открытый публичный характер. Те цифры, которые были приведены, и доводы, которые мной были приведены, они были учтены, и соответствующее поручение дано Министерству обороны Российской Федерации, и эти шаги, безусловно, приведут к усилению нашего военного потенциала и к изменениям положительным в Министерстве обороны Республики Абхазия. Ахьшәашәарақәа шыҟалаз ҳтәылаҿы афымцамч азҵаара даара иҵарны иқәгылеит. Аԥҵара 15 инаркны мышк-хынтә графикла алашара дырцәоит. Ас еиԥш иҟоу ауадаҩрақәа цәырҵит амаининг фермақәа русура иахҟьаны. Урҭ аамҭала Аԥсныҟа рҭагалара азин шыҟамгьы, иқәдыргылахьоу афымцамч еиҳарак ргоит. Уи адагьы, иааиуа ашықәс ааԥын азы иазԥхьагәаҭоуп Егрытәи агидроелектростанциаҿ аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Усҟан афымцамч ҳаулоит Урыстәылантәи. Уи ахәԥсатәы ҳҳәозар, миллиардки бжаки инареиҳаны иахшәаатәхоит. Итого помощь состоит, если её выразить в цифрах, это более 2 миллиардов рублей за долги, которые уже накопились, и до мая будущего года. Владимир Владимирович обещал в этом вопросе помочь, дал соответствующее поручение. Но мы говорили об энергетике, мы вышли за рамки этой помощи. Ситуация в энергетике усложнялась на протяжении многих лет. Ещё в 2013, 14, 15 году есть документы, руководители Черноморэнерго писали о том, что состояние сетей находится в аварийном состоянии, близка к аварийному. Необходимо принимать меры. Аԥсны Ахада излазгәеиҭаз ала, Аҟәеи Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рҿы иара уи адагьы афымцамч ахархәара дууп, убри аҟнытә аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Аха ҳтәыла мрагыларахьтәи ахәҭаҿы амаининг фермақәа аус руртә аҭагылазаашьа ыҟоуп. Поэтому к этому вопросу мы решили подойти дифференцированно. Там, где это возможно, на определённых объёмах, с учётом того, что покупаются технические условия, безусловно, оплачивается установленный тариф, ставится счётчик. Там, где это не навредит остальным. Но таких мест немного. Из того объёма, который мы сегодня потребляем, относительно безопасно для нашей системы, мы можем под этот вид деятельности отдать около 200 миллионов киловатт-часов. Это максимально, что мы могли бы отдать из 2 миллиардов киловатт-часов, которые мы получаем в нашу энергосистему от генерации. Не более того. Ещё раз подчёркиваю, в определённых местах, на определённых условиях. В постановлении Кабинета министров, которое принято, сказано о том, что в случае энергодефицита, в случае осуществления перетока тариф может быть пересмотрен. Я сейчас хочу сказать, проинформировать наших граждан. Вот как только у нас будет переток, цена перетока будет понятна, это 2 рубля 70 копеек минимально, чуть дороже, наверное, будет. В тех местах, где эта деятельность будет разрешена, цена будет складываться из этой цены плюс стоимость самого перетока. Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы ашьха қыҭа Ибга имаздо Ԥсоутәи аӡиас ацҳа хҵан Шәачатәи амчрақәа рхарџьала. Ари акыр азҵаарақәа цәырнагеит ауаажәларра рыҩныҵҟа аиқәшәараҿы Аслан Бжьаниеи Владимир Путини ари азҵаара иалацәажәеит. Урыстәыла адгьыл ҵакырақәа зымхо иҟаӡам, ҳадгьылқәа аӡәгьы итәитәырц дашьҭаӡам, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Убри аан иазгәеиҭеит, аӡиас Ԥсоу ихҵоу ацҳа аусура ахылаԥшра аҭаразы аԥсуа ганала агәаҭара аушьҭырҭа ҭыԥ шеиҿкаахо. Этот деревянный мост, он провалился. Было письмо обращение руководителя пограничной службы, в котором он пишет, это письмо у меня, мы обратились, вот эти люди, мы хотим построить вот этот навесной мост, не заходя в территорию Абхазии. Там прямо написано, потому что вот этот участок назвали несогласованным. Это вот, на мой взгляд, очень корректная формулировка. Это то, что он не согласован, принимаются сторонами. Российские власти не собираются, как я это понимаю, осуществить аннексию этой территории. Там таких настроений нет. Там живут люди, которым нужно сообщаться с другими людьми. Ҩ-сааҭк ицоз апресс-конференциаҿы ирылацәажәан иара убас апандемиа иаҿагыланы ақәԥаразы Аԥсны анапхгара имҩаԥырго аусура. Ари азҵаара аганахьала Аслан Бжьаниа иҳәеит, Урыстәыла иҟанаҵо афинанс цхыраара аҟынтәи ашықәс нҵәаанӡа атәыла ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчара аус ишазоужьхо 152 миллион мааҭ. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахадеи ажурналистцәеи реиԥылараҿынтәи инарҭбаау аҭыжьымҭа шәахәаԥшырц шәылшоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа атәыла ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥигеит. Уи аҟны Аԥсны аҩныҵҟатәи адәныҟатәи политика иаҵанакуа азҵаатәқәа ирзааҭгылан. Ашәарҭадаратә хеилак аилатәарахь днаԥхьан агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа. Аминистр ахеилак алахәылацәа ирзеиҭеиҳәеит акоронавирустә инфекциа аганахьала атәыла аҩныҵҟа иҟоу аҭагылазаашьа. Ашәарҭадаратә хеилак алахәылацәа егьырҭ азҵаарақәагьы ирзааҭгылеит. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 317-ҩык. Урҭ рахьтә 75-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 82-ҩык, 25-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Илҩаауп 13-ҩык. Аҟәа, Аиҭар иҟоу агоспиталь аҿы ишьҭоуп 34-ҩык. Ргәабзиара аҭагылазаашьа уадаҩуп хәҩык. Аоперативтә штаб атәыла ауааԥсыра рышҟа аԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ҟарақәа рықәныҟәаразы. 75 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Ҭемураз Али-иԥа Ачыгәба, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, апрофессор, аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара иалагылаз ауаажәлар аполитикатә усзуҩ Ҭемураз Ачыгәба ихьыз ачымазара дзацәымцеит. Ҭемураз Ачыгәба 19-тәи 20-тәи ашәышықәсақәа рзтәи Аԥсны аетнографиа, аҭоурыхи русхк аҟны иналукааша ҵарауаҩын, инапы иҵижьхьан аҩымҭа хатәрақәа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны иахьагьы ашә аартуп Ҭемураз Ачыгәба аус ахьиуаз ауада. Иара иҭыԥ аҿы иқәуп аҵарауаҩ аус диулоз ашәҟәқәа. Дара зегьы иара ишаанижьыз иҟоуп, аӡәгьы дрыламкьысӡац. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәа Ҭемыр дызҿыз аҵарадырра аганахьала акрыҟан, аха иара аҵыхәтәан иҟасҵап ҳәа абыржә инапы злакыз, аха дызлымгаӡаз аус ус дуун. Уи ҳаишьцәа бзиахәқәа ақырҭқәеи ҳареи ҳаимак, иаҳараӡакгьы анаука аганахьала. Аԥсуаа зусҭқәоу, ақырҭқәа зусҭқәоу, абас абри апроблема иазкны абри даҿын, избанзар иара ақырҭуатә ҩыратә хыҵхырҭақәа зегьы бзианы идыруан. Дарбан убри авторс иамаз, ахаҭа ҷыдала иидыруаз ыҟан, изымдыруаз ыҟан, абарҭқәа зегьы абрахь еиҭаганы, анализ зуны, аиаша шиашоу, аиашам шиашам, абри зегьы абарҭ инапы рылакын абыржәы. Ҭеимураз Али-иԥа аҭҵаарадырра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы аус иуан, авторс дрыман аҭоурыхтә шәҟәқәа маҷымкәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан адокументқәа шаҳаҭра руеит захьӡыз 1937-и 1953 шықәсқәа рзы аԥсуаа ирхыргаз амыҟәмабарақәа рҭоурых аазырԥшуа шәҟәы. Инаукатә интересқәа даара иҭбаан. Уи аԥсуа милаҭ ретнографиа, аԥсуааи Аԥсни аҭоурых, 19-тәи ашәышықәса, 20-тәи ашәышықәса, нас иара 21-тәи, абри зегьы интересс иман. Даара илшарақәа рацәоуп абри аибашьраҿ Аԥсны иагаз аиааира ашьақәырӷәӷәаразы. СГБ архив аҿы еиқәханы иҟаз адокументқәа ихы иархәаны, уаанӡа ҩ-томк ҭижьит, уажәы абыржәы сынтәа иҭыҵит, том шәҟәы дук ҭыҵит. Абри Аԥсны уаанӡа инхоз ақырҭцәа, иахьа абыржәы абеженцәа ҳәа излацәажәо, уаанӡа инхоз ақырҭцәа, Қырҭтәылантәи ар анаа ирыдгыланы еибашьуаз рсиа зну. Ҭеимураз Ачыгәба амҳаџьырқәа дрыхылҵшьҭран, диит, иагьизҳаит Баҭым. Абар шьҭа 40 шықәса ирхылҳәхуеит иареи сареи ҳаибадыруеижьҭеи. Ҳахьеибадырызгьы Қарҭ ауп, аспирантура ҳанҭас. Убри нахыс абри ауаҩи сареи ҳаиҩызцәахеит, аишьцәа реиԥш ҳаибабон. Иара убри адагьы абра кабинетк аҟны иареи сареи аус еицаауан, уск ҳаҿын, аетнографиа акәын ҳазҿыз, ажәлар ркультура, рыбзазара, абри акәын иаргьы саргьы темас иҳамаз. 90-тәи ашықәсқәа рзы Владислав Арӡынба Аԥсуа институт аиҳабыс даныҟарҵа, иара илшеит Қырҭтәыла Академиа иақәыршаҳаҭны Ҭеимураз Ачыгәба Баҭым аус ахьиуаз аинститут аҟнытә Аҟәаҟа иаагара. Убри аамҭа инаркны Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымра азырхынҳәра аус аҿы Владислав Григори-иԥа дырӷьажәҩан дивагылан. Абри аҳәынҭқарра ԥхьаҟа аихаҳаразы Владислав Григори-иԥа истратегцәа раԥхьа дгылангьы уҳәар ҟалоит Тимур Али-иԥа. Аҭҵаарадырра аус инаваргылан, Ҭеимураз Ачыгәба аполитика аусгьы инапы алакын, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс далырххьан ҩынтә. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент адепутатцәа гәалсра дула ирыдыркылеит Ҭеимураз Али-иԥа Ачыгәба иԥсҭазаара иалҵра. Ҭеимураз Али-иԥа зыԥсадгьыл азы зхы иамеигӡоз, ганрацәала уи амаҵ азызуаз Аԥсны аҵеицәа дуқәа дыруаӡәкын. Аԥсны амилаҭ хақәиҭратә қәԥара активла далахәын. Амшын нырцә иҟоу ҳаҳәшьцәа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра игәы иҭыхон. Уи дашьҭан. Ҷыдала Баҭымтәи аԥсуаа рырхынҳәра иара ибзоуран. Ҭеимураз Али-иԥа Ачыгәба дҵарауаҩ дуун, иара Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҩбатәи ахԥатәи ааԥхьарақәа рахь депутатс далырххьан. Ҭеимураз Ачыгәба ианашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент адепутатцәа гәалсра дула ирыдышшылоит Ҭеимураз Али-иԥа иуацәеи иҭынхацәеи. Иара убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети ауаажәларратә палатеи зыԥсҭазаара иалҵыз аҵарауаҩ Ҭеимураз Ачыгәба иуацәеи иҭынхацәеи гәалсра дула ирыдышшылоит. Аԥсны зҽаԥсазтәыз анаука аусзуҩ, аҭоурыхтә наукақәа рдоктор, Аԥсны анаукақәа ракадемиа академик, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, Аԥсуа ҭҵааратә институт анаукатә специалист хада, Аԥсны Жәлар Реизара аҩбатәи ахԥатәи ааԥхьарақәа рдепутат, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Ҭеимураз Али-иԥа Ачыгәба иԥсыжра аиҿкааразы аԥыза-министр идҵа-ҟаҵарала акомиссиа аԥҵоуп. Уи хантәаҩра азиуеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба. Аҵарауаҩ аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара иазку аусмҩаԥгатә ҟалоит Аҟәа арҵаҩы иҩнаҟны аԥҵарамза 18 рзы. Уи иалагоит 11 сааҭ рзы. Аԥсны акультура аминистрра арубрика ҿыц хацнаркит «Ажәлар рдоуҳа амч» захьӡу. Аԥсуа фольклор аҟны ажәлар рашәақәа акрызҵазкуа аҭыԥ ааныркылоит. Урҭ ирныԥшуеит аԥсуа жәлар рҵасқәеи наџьнатә аахыс изнысыз аҭоурыхтә мҩеи. Апроект хықәкыс иамоуп аԥсуа жәлар рашәақәа рӡыргара. Иара хацыркхоит Аԥсны акультура аминистрра аофициалтә даҟьақәа рҟны абҵарамза 18 инаркны. Ноиабр мза 17 атәылақәа жәпакы рҿы иазгәарҭоит жәларбжьаратәи астудент имш. Есышықәса иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы ари амш инамаданы еиуеиԥшым аусхкқәа мҩаԥыргон. Сынтәа апандемиа иахҟьаны уи азгәаҭаразы аҭагылазаашьа азыҟамлеит ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭаҿы. Астудент имш мҩаԥырымгазаргьы, иахьазы аҵаратә процесс аанкылам. Ишьақәыргылоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны иҟоуп амшқәа иара ауниверситет ахь ианныҟәо. Егьырҭ аамҭақәа рзы онлайн ҳасабла алекциақәа мҩаԥыргоит. Астудент имш иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Аҿареи, абзиабареи, агәырӷьареи зцу астуденттә аамҭа дасу изы акыр аҵанакуеит. Ауаҩы иԥсҭазаара аҟны иара хазы иалкаауа аамҭа хҵәахуп. Астудентцәа рдыррақәа реизырҳара анаҩсгьы идырҳауеит аҩызцәа рацәаҩны. Еснагь еиԥш ауниверситет иҭалаз астудентцәа раԥхьа ишьҭоуп хҭысла иҭәу астуденттә ԥсҭазаара. Алахьеиқәҵара иаҳа еиҳауп ауадаҩрақәа раҵкыс, избанзар, аҩызцәа ҿыцқәа сырҳаит, ҳаамҭа лахьеиқәҵаны имҩаԥаҳгоит. Ауадаҩрақәагьы ыҟоуп, аха урҭ аҵара аганахьалоуп, аха уагьы ҳаицхыраан зегь ҟаҳҵоит. Астудентцәа жәларбжьаратәи рымш раԥхьа иазгәарҭеит 1956 шықәса рзы Прага. Адунеи зегь аҿы астудентцәа уи азгәарҭоит дара ишрылшо. Есышықәса Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ари арыцхә мҽхакы ҭбаала иазгәарҭозҭгьы, сынтәа ачымазара аҿкы иахҟьаны уи залмыршахеит. Студент имш ари еиҳау амш абаҟоу, аицлабрақәа мҩаԥаагон, аконкурсқәа мҩаԥаагон. Ҳастудентцәа иахьагьы имҩаԥыргар рҭахуп, аха ус аизара ҟалаӡом азыҳәан иҟәаҳхит, аха сгәы иаанагоит, иҟалап аамҭа уигьы нымҩаԥаагаша. Уажәазы зегьы ирхадоу ачымазара аҿкы аҽацәыхьчароуп, уи хықәкыс иҟаҵаны иреиҳау аҵараиурҭаҿы аҵаратә процесс шьақәдыргылеит иахәҭоу аԥҟаррақәа инарықәыршәаны. Алекциақәа аҵараиурҭа ахыбраҿ еиԥш онлаинлагьы имҩаԥыргоит. Актәи аҩбатәи акурс ахашанӡа, ашәахьы инаркны ахашанӡа аҵара рҵоит. Ахԥатәи аԥшьбатәи акурсқәа урҭ аҩаша инаркны аԥшьашанӡа, ахәбатәи акурсқәа аԥшьаша, ахәаша абас иааганы, аҵара иацҳамҵар ада ԥсыхәа ҳамаӡам, избанзар, ахәыҷқәа онлаинла аҵара зҵогьы рацәаны иҟоуп, аха ахатә занааҭ аҟны, иаҳҳәап, англыз бызшәоума, немец бызшәоума, иара умаҳакәа, уа практика рацәаны иухәаны иаҭахуп. Убри изыҳәан убас иҟақәоу амаҭәарқәа иааганы ара иаҳарԥхьоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы астудентцәа ауадаҩрақәа шырԥылогьы рҵара иацырҵоит. Иахьатәи атехнологиақәа ирыбзоураны иҟоуп онлайн ала, онлайн лекциақәа анымҩаԥаҳго арҵаҩцәеи ҳареи. Иара убас мчыбжьык ахь ҩынтә-хынтә аҵарахьы ҳанааиуа. Аха иагьа ус иҟазаргь, ҳҩызцәеи ҳареи ҳаибабоит. Маҷӡак ауадаҩрақәа ацзаргьы, макьана аҭагылазаашьа еиӷьхаанӡа шыҟац иацҳҵоит. Астудент изы зегь раԥхьаӡагьы ихадоу алекциақәеи аԥышәарақәеи роуп, аха аҿар ишрызҷыда ҟазшьоу еиԥш, еснагь рҽазыршәоит ақәыԥшра иацу алахҿыхразгьы аамҭа аԥшаара. Шьазина Ханагәыԥҳа, Давид Ҳашыг, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, абҵарамза 18 рзы аамҭа-аамҭалақәа леиуеит, уахынла 4-10, ҽынла 7-12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.